Kei pen khutdawh ngen khat ing. Ka nu le ka pa zong khutdawh ngen mah. Tu laitak khuahun hoih loh tawh sum lut zong tawm ahih cianga, Facebook khawng, Instagram khawngah hata video te kizaih inah video bawlin sum zong leng cih ngaihsun veng e. Sia nang bang ci ngaihsut? Hata video maw na kizaih sawm? Khutdawh ngen mah hi le lo, sum ngah zaw ni teh. Dia na gen mah banga tuhun ciang sum tawm mahmah. Tua bel tua ci koih phot ni. Tuhun ciang sum i cih pen QR code khawng, bank khawng tawh kiluai ziauziau inah, 100 maw, 1100 maw, 199 maw, bank i cih pen thupi mahmah. Tua pen khuahun luanzia. A tunga bel hata kha kizaih sawm ven. Tun bel khutdawh ngen mah sem ning ei. A gual zo khangno na hi nang hanciam in. Sia, ken dotnop khat hong nei ngei. Ken hih application lam bawl dana a sin hi ing inah, tua application bawl pen mi tampi takin zong zang. Hih sang inah a kizat zawk sem nadinga koici bawl ding hia, koici hih ding hia cih nong gen thei dia? Minute 5 sung kong tawlnga ni ei. Application a cih bang hia? Show me this pen. Ballpen kilei thei e, ballpen kilei thei e, ballpen kilei thei e, ballpen kilei thei e. Show me this pen. Ka nu dam lo ahih manin hih ballpen hong leisak un. Show me this pen. Ballpen na lei ding uh hia, ballpen? Ballpen na lei uh leh kei zong a free. That's my girl. Show me this pen. Hih mihing in bangteng sinpih hiam thei zo nawn kang. Tentan lut man teng nga. Tuilum le a hai man zong 10000 le 7000 bang. A sin man di bang zai tam kithei nai lo lai. A gual zo khangno na hi nang hanciam in. Sia, hih tentan ah mit tawh kisai a dam thei dia? Ken zong thei lo. Sin leng ai ve, a tungang ka to. Koi lam a hia na? Hih lam. Na mit man suah khe dih. A natna lam na mu maw? Hong zui oh. Sasi, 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 si. Sasi, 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 si. A tunga bel ka taklam bek a nai ven. Tun ka veilam zong nai. Hih banga a gualzo khangno hong kibehlap nangin ah hih bang tentante kihong toto lai ding hi. Sikhan kilakna man zaw kipia zo nai lo hi. Hello, taxi.